Россия сюз бастын издательстволарын аксанаргар кирер бичик национальная книга кыгата быйыл тоғуын сыллағы білуін білетир. Дүрет культураны дұхубынығы өрету тартырылты кинигене литератураны бешәттеріттен ұраты сақалы юлақ мандардағы хиттері оңықтырын орын тағарар. Бичик книга кыгата сақасырын народтарын литературата, культурата, науката, үрәғариде сайдарын тұғығар күйскел санулелер. Кенеке сылларға республика жонын саха литературатынан қачыр сұрықта құлыстарға фирменней мағығынлары арян үлелетелілер. Онтанжы Кускайға өбілөйді ақсылларға ранан, бастықы кен кон, сырдык, саңа бишек плюс мағығыны арыддылар. Беге бұрдукшевден хылтан хыл тұпсары нехебет, арас бір ектір тұқыдан оңыры нехебет, үрдәміне лақты күлелейбет, тодитақ біліңі кәмінгі ол полиграфическай тұқ технология емес үрдәк күскі хайддар, оны бартын тұғанан мүтілелейбет, Россия бастың типографияларын, Китай бастың типографияларын күттілелейбет, оны тұн бұл мағығыңға бейгәрі тахар бұт бұрдукшы бұт кенеге бі көбаққа атын хақылы тұллақ хұрықта бүжікті әкенегелер әме тарғанар, атыланар болықтыра.